obugima omwanche murigeria bigitaseni kiandize TV nebiro binde neritokumira na asemesa yamangana maya asnebeire nkweroberia bwikirano elinde gokumanya aliabereka gwatika kura chingongo chansi inyechense omwanche murie nabakwenda gotobwati asinse mwachiche mitandao asense moya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Iritirene Rubo Frida nolio kwenekya buna TV channel yogiria gwikira sole asenchire abene nere nyanchama Abigail nasinse moche byarkale niko tukobwatenere Lydia Musim. Chinga kitoroche abamenye kurwa asensemeli ya masobeti babere bawesoke bene nabo igo kwemurunganira obokoleri obobe Actually, what is taking here place at Ekdanya Youth Hall is public participation on County Annual Development Plan 2025-2026. Katiba yensi ya Kenya yekwa Kenya libaga lyokurwa amarorabo unabatagete kwenekerwa amagendero ne serikali yabo wetarasi chinjira au yemo yabo ne ya public participation. Abana intindo kimna tuwa batayati mbaikirana twakwanira mangana ali ngese plan yi to discuss it abaro mbache ba menta biko waborie account etokonye ekoreka twanyore chingo kichi ngo tware chirure ndio bobe twanya bate bamba tokonye ande mbatorende ase bintu ebyo batorente bintu byo bikogera chingo ko chitu chibe to niende tonyore chibesa Ochakirensa ya monenusu ya magoroba watetariki. Mwanche muligeri yango sabo kwabera ansoko burukana gwechibi cyana maliogia yokorende ngo kwarigane bene ilinde tobeto gusanga sobwamo gochaka bono iga goika omoelio kwechaka amayiya yebirebiga niyo tukechaka korase county ya Nyamira asingo kubenyebuna egati yabamenye korastinse mocha masobeti eyo gotoka asoro bebe ruebunge ya kitutu masaba amona roli ya West Mugrango nigo besa kiribene nabo igo kwemurungania ase okumbi gwa kemagendero bakwana nigitaseni kiandize TV nigo abange babo ali bale bonchirelia ase sector baganiriye abarayi kubayenekereya amagendero elinde nabarobo babe bakwegenderero muri kitopo likapokara nabakagwikira nasinsemecho nabayo twariganiriya orobotiro kubwatia musati antugwatu mu cyando special n'amagana y'ikipara ntugwatu tumetu sabanta abatuko bacwara bachi bayikaranza ariyo bisi banyore ndagira bari batutiga injwango motorose lya magenderero ekiyagera bono ngwimuka tuli tuiche bagukwana monegetasene kiganigo baereire enchira babwate emechando y'ekibara emechando y'estima asebayigo bemurunganire kubwatekana monechire yeiga ya musobeti eyokurengana mona barabo bakwerera ebwenete kogororwa manazigire ya musobeti no kwate mtane nenge ebanene kwate na tukusi abangina babwate ebintu bakata musobeti amabomba na bimude bakore de kinyeni kirende ke bakoreta manasia para magorde musobeti yaitiro gerembe kerembra yatulege gusareka ndobwati no na bagutwabusira echiro ndobwati no na bakoranga kizire chitaya nji ego jiwika saa moja saa 12 bantu twachakire kutamatamana
nigo babaganiria baraikurwa Sorogo Ngoroiga na nene aba MCA ulia Ubusamaro Charles Keganda ulia Ogesima Atuti Nyamino kubeka emetu yabamo na kweneke bunankoro ishabale kibale kikigoso asechire yiga elio ko batule kurwa segurwe bagendere ko bagwetera samatuka matambe tete gukwanira buna bono mwizimi witu Keganda atua mwagirite chikura ari gutara makulima tugatara monere tukamwakira chikura wonegere tukurigirira chipara chitu guchirugora asi tugutira guchia njoro igo chipara chisaregete utete wata yumwizimi wa Keganda iga onye tuli koigwebirero bitu buna tugukwana kurwa chiro ya Musobeti ngoja tuli buogo naba murabeji bigibigi bonsipi ebengo este mugrango ebengo kesutwale aba emisia ababeyo kwa Nyamino yo kwa Keganda tuntura ras maja kunyiru weiga ekiagara na otulire tiri mubaga toro yomo nzino yo mukoyo bugetutuli asamara nondo tinga nechereria na rasa ya magenda bugetutu nechereria sa magenda ase ngenjo bakwenda ali bakompromise elinde magenda mana wakya ukwana boigo nigo bagendera ko bakomobole mubunga wechinsama cha West Mugrango Muske Steve Mogaka kweneke bunanko bakorera emirimo yawe ikirano unabalirete chira chinga kicheche campaign na gotigana engana yeli Orochole University amangana yo kunya kumine university atumu kiabanyoruga tugotiga joto kolera magenda rusa bigente kingo elindo tubekire muchanga chipara muna wone bare gutira Musobeti enchoro gutira yanda bakenchoro igo toko gumene chipigipigi buna wano mwana oyo mana abune ko ne pigipigi nyagitari ari nonyina bo nigo bamuganira mu governor bwe county ya Nyamiro Muske Amos Kimomenya libo gotalera echire yiga enyorekana buna echire yiga na barabonkorwa bare ebango iginto baganire korosherigwa ebirobu na nene bibiranya ko babikomoreka chinga kichabutuko iginto kirabairire kokoro bonchile na bigo gutinya obulendi asibaganire abonchile bali bagokora obonchile bwabo Kenya yepara kurusi wasayo egekogera nigo bakobeka magimabo asabe elire tutwale Park Street ne chire yeito nereto etwara sabando bakobera samo kujama ase para uwo ekiagera matuka no babegetebi abantu barude mabachire gagwa se para egere tenchera sia sabantu baminto bakorera biasara se para uwo abajogi bagujana bagusaba chibese chinyingi sana betojo na manganani bono etogo choga ntoli kororo amenya bayigabe go nigo bagendere ko bahabakogania abaraikurwa Sorogo Ngoroiga rwe county ya Nyamira koineke buna nkwegerera bare abange babo abo barabalemi na nebe kemerije chae enyorekane nga nigo bakwire chae abase factory ya Nyansiongo eyo asentunda yo mwako yiga yanyore bonus yenge kolengani gwa mona matuko amagega batubwatiri nguchibese ikitu kie bonus ito ya chantesa na ntubona abantu banyansiongo ti factory tubwate autotox factory iri akorosia machani ya mayasana factory iri tekikubuna factory chinde eginko reporter getaseni kya obwanje teke ndize TV kurugigi gaiga sorobe boro igarwe bunga ya Kitutu Masaba mone bunge ya West Mugrango imiye county ya Nyamira inche konkoro kwa Polycarp okara mbia mono sana umulikecho Polycarp okara sogotwariganiria oroboti orwa senchera yobwagare gotigana nayo mwanchi umulire ni otukwira na weka ase county ya Kisii asengo kumanya buna nigo aborokia chiminye 50 noyomo na 5 noyomo kurwa se skuru ya sekondari ya Baiseke ya Manga nigo baba kwenyorera ebinte birachiko bakonya engaki bari asama tukabo anigo abakawikiraniwa engaki ekyombe kya waria Queen Rise kurwa sensemeri ya America bakobwatana n'ekyombe gya Ruby Cups ase okweneke buna abana banyaruka ngogenda bale kwenyorera chisemi cyabo ebinte byo nigo bikoira emyaka 10 elinde kogota ase boigo abarabe bagusira abana bo abanyarukana bayigo konya abana bali bakuro kurwa se chinka kirikibwate okonyora wenseke gima muri kito Mildred Momanyi nabakawikirana sensemeyo nabayigo gotwariganiria oroboti orwa senchira yobekirano kubwatukana n'imicando abana banyaruka bagwetera ingakibarasa matukabo yo mukinyi bono nigo ekyombe kya Warrior Queen's Rise kurwa ense ya America yabwatera n'ekyombe kya Ruby Cups ase ogokonya abana abanyaruka ase chiskuru aage korengani wa nigo ebinte byo
bikoira egekegetambe kogotana nigo bigosibeka bona bakwerera engakibekirana ase skuru yabo iseke yamanga. Today we're really honored to partner with Ruby Cups because we believe in the power of these medical silicone grade cups, because the girls told us that they felt the need, no dignity, no peace of mind, depression, suicide, because they can't afford the pads. They don't want to go to school. They also told us things like they felt like they needed to have someone violate their body or sell their body just to afford sanitary napkins. And so our team fundraised over $3,000 to purchase the cups, and that is why we're here today. And we came back 12 months from now to really be a part of the solution and really help women and children step into their power. Ase engakie gosekere keiga ekiombe keiga gichukwana na Ruby Cups chimi inye na oistina sita chiskuru ibere kereri na Manga Girls aiga storerero nigo baenekirie kwena na gucia ase aborokiwa chiribu emerongo etano ase barache kogendera kwena na boigo ase batebire obuyabwae gwetera ase balia bakwena na ebintebyo guchase abana banyaruka aiga Kenya. We have distributed more than 50,000 Ruby Cups all over the country. We are very happy again to have partners who are able to support our cause to give more girls free menstrual cups. Very, very unique because it is one product that lasts for up to 10 years, okay? And as compared to others, Ruby Cup is user-friendly. Ruby Cup lasts for, apart from lasting for 10 years, it is environmental friendly, it needs very little water, and it is self-administering. So once the girls are trained on how to use it, then they go with it for 10 years. If a girl is given in 7th grade, they go through undergraduate with it. And we believe that at that time, they should be able to, to pick their own tool. What we are doing is we are informing the girl that there are more menstrual tools inside the menses basket. We are not in the market for sale. We are here to give the girls freely, and that is the partnership, the unique partnership that we have with Ruby Cup. Umwalimu kurwa ase skuru ya Manga nigo atebire emechanda baiseka bange bagwetera ase akirembya guchiase abasamaria abo. I want to thank our special queens for donating these cups that are going to help our girls. The girls undergo various challenges on a menstrual cycle and menstrual health, so we want to thank them for donating. Number two, we also want to make them aware that the girls are going to benefit, with the purchase of the sanitary towels. It can be difficult because some of them come from needy backgrounds, and it can be a challenge even to finance those pads that they use. Egati y'abanyarukabwo banyora obokonyo bwo nigo bakambya ekyagera nigo barachego konyekana boigo gekolenganirwa nonyabuna nigo ebintu ebyo bigokonya kulinda ebintu bitwetana ine. Wametuletea pia zawadi. Apart from kutumia sanitary towels zenye huwa tuna dispose kila mahali na chafua environment, tumeletewa zenye hazichafui environment na unakuwa comfortable kuzitumia than hizi zingine. Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV, Elietaliane Mildred Momanyi. Mbiamano sana mulikito Mildred Momanyi asogo twaliganilia oroboti oro ase nchera yobwagale goskamusio ase oroboti ronde niyo kumenya buna kubwatikana no mugiro bwaborkia ase Nsemeri University nigo egatia baraiba bere bagwesoke bene na bayigokorwa ebirengeri byabo okwana omoseneta bwe county ya Homa Bay Moses Kajang niga bolyo muraibwense wesa nigatina bayigokora omugiro yo chingake chobo igoni gabaga kwenikuna omugiro ase Nsemeri University nigo obeire kugoturubania chisemi ase wizara isemi bwenete kwimukia egetambukiro na bayigokora amoncherilyo. The biggest crisis that is going to kill the future of our young people is the ongoing education sector crisis. Please stop the politics. Please stop the 2027 plans. Please stop the obsession with Gachagua. Please come to the table and ensure that this country has a proper plan of building.
Omugavana wa kaunti ya Homa Bay oyubo igoro munyakirugo bwe kiama gya ODM Gladys Wanga nigo amochiri omokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua kubwatikana no gwataneneka kukugendete kwene kigwa ase serikali ya Kenya Kwanza. Okwana nigo amuganirie Gachagua kumurikira amangana aringete serikali enene nabo igogo sonsora emechando abakenya bagendete gwetera. From the presidency comes out to address the country. Kenyans expect that they will be hearing from the presidency, and that is the president and the deputy president, about how they are dealing with these many challenges that are facing Kenyans. The bitterness is arising from the fact that other people who are not considered shareholders or are considered non-shareholders by the deputy president have now come forward and are also participating in this company that is Kenya. The deputy president is actually going through a Damascus moment. Once he took the oath as the deputy president of this country, ceases to be a man who can only converse to people in his vernacular. His vernacular now is for his village when he's in the village. But when he's talking to people, for example, at Marikiti, where there are all tribes, 42 tribes involved in the business at Marikiti, he should not then break on into vernacular and say that, after all, we all knew that he came from that part of Kenya. Unentereyemo yogokora okubura w'ekinguru cy'omulero nigo omuwaziri Opiyo Wendanyi ayanekire kubwatirana ne serikali enene nabo igo kubika emirobiri emikirano okona nigo ayanekibna ewizara yaye nigo eroberete asoko kwenekibna ngo kora bali omuchando yo asense ya Kenya. We are aware that we have also done some mini grids in Homa Bay County, in the islands of Ngothe and Takawiri. Very, very unique projects. And we are focused on ensuring that these projects are completed within the shortest time possible to address the issue of power shortages in this region. The only solution to the incessant power shortages, power outages in this region is the completion of those transmission lines, the high voltage transmission lines, which we have secured financing for from our development partners. So all that, when we complete them, I'm sure we shall have addressed the issue of availability of power and essentially also cost. We continue urging you to allow us to come through your villages, to come through your farms, allow us to connect electricity, because this electricity is going to bring around socio-economic development to you. It is going to benefit you and future generations to come. We are committed as an organization to ensure that we extend electricity to both the constituencies that are within the grid and even the constituencies that are far away from the grid. Unenchereye moyo gokeanya emibasokano y'ekipara nigo eserikali yaboligo kweneke bnangoro sire ekipara obwikirano ayankubwatikana no mubasokano bwepara oyobete go kweneke gwa ase pare nene ya Kisumu Muhoroni kitariki 3 cy'umutinyo kyanda omwako yiga asabanto 11 babete bagusiria amagimabo okwana chinga kicho gukora emisa yabakure niga bamenye bensemeyo baba kubolia okorosigwa wepara ya Kipsitet mambo leo ili gutanga emibasukano y'ekipara buneyo. Barabara hizi tunazielewa na ndio sababu unaona serikali inasema kila wakati waende wakaguliwe upya. Uangalie hata kama unaangalia unaweza kuona vizuri usiku na hata wakati unaendesha hata kama ni mchana. Kwa hivyo tuendelee kuwa waangalifu. We must always respect the sanctity of life. If this road leaving Muhoroni towards Mamboleo can be constructed faster, it will reduce congestion on the use of this other road. Our emergency response needs improvement. Because the Bible
Asoroboti rwabene wiki yeigani gotokomurikira obokoreria se county ya Nyamira singo kumenyana asenchira yogoikerania ogokorekana kwa magendero nige serikali ya county ya Nyamira yabikire abamenyi bosyo irinda kwaneke bunango sangerelia bale ebirengerelio byabo asi serikali yo erengete goikerania emerobelio iyo mwaka wechiri bubere 2025 nigo omurikito Polycarp Kara betekago tarira asechi sub county isano nabo igo kumugania ebikorwa gose ibirengerelio biri abamenyi bensemeyo babete bakoenekia nabo igo koire chinga kicha bene gukwarigania oroboti rwabene kondo mwanchu muri goikiraga abo ni gona ikire omoeli obokumulikira mangana maye asebire biga ndabe ngogotiga no roboti uro obego kumulikira asenchira yoboimeli tayane kerubo Frida noliene kebna chibi channel yogire gukira sole asenchira bene na erenya nchama Abigail asumuno wembi manyerelio niko toba tokubwatanere Lydia Mosetwara obulikiriria borobia Egatiba yense ya Kenya igekwa abakenya libaga lyokurwa amarorabo unabatagete kwenekerwa amagendero ne serikali yabo wetarasi chinjira au yemo yabo ne ya public participation na somokia oyu serikali ya county ya Nyamira nigo yaimokie gitambukiro na kwarigania abamenye be county ya Nyamira ase ogokora public participation imeje sub county chonsi na kuba abamenye abuli bagali ya bene kuru ebirengereri byabo. My name is Esmond Bolo. I'm the sub-county administrator in Nyamira North. Actually, what is taking here place at Ekiranyo Youth Hall is public participation on County Annual Development Plan 2025-2026. You see, we have proposed projects which are first given first priority for the next financial year according to priorities. So the residents of this ward will have to choose on which projects to prioritize. So that's simply the exercise which is taking place, and actually we are happy it is taking on, and we are satisfied with what is taking place. Ward administrator lero twabwate public participation ya annual development plan ya 2025-2026 abana intindo kimna twabata timba ikirana twakwanira mangana ali arengese plan ye to discuss it abarumba cha mentally kororo twabiri kirense gama oni yabana inchi bose munali ko abekiro report egere mwananchi akorerwe gasi magiga yabamenye kurwa chinsemo aho imeye county yiga kubwatuke ebirengereri byabo nigo ensemo yabo baganire serikali ya county kubakorera amagendero unabona uko bagakira kibara chichiro na boigo kogorora korenganamo na barabu ali atari kogenda burunge biamono jasa malita nguruguru machuki igondo muraibo basase county ya Nyamira na inde itukuria rero nabona abere no mugoko nga ndwa the public participation Ekiranyo ward kuna muroche chi project chigase na ko proposed chire across the county nabo bisaba chire rero gotweresera amangana each project turoche program mbiyere Ekiranyo ward batirinde nganto tagete obonge bwa abantu egere chi project kachikobeko bantu mbaza ko na complaining asegete ntuntua kota tentuke ntua tebete gakoro igoto ko ba encourage next time bacha sobonge neji project chiricha etire kurmaiga na chiro chibakore ntua bate bacha batoligerie chi documents chiria bacha basomera abantu tutaraso ko bange proposed project chinde para tutebe chiri twara bekire kurmaiga na kuchimotunjiri chitigarete toma na kumanyanga ito kubwate biamona seri bageri chena ngokwanira sechiro ya wonyuni nawondo chenga ya modi getenge backstreet ngo etere chire ya wonyuni ngera next to the Nyamira National Polytechnic but nganya koriyereri
and the population we have so many institutions. The Nyamira National Polytechnic, the Village Polytechnic, the boarding, the primary, the pre-primary Catholic, the IC girls, neighboring. So there are so many institutions inside media. The population that's why goes up. County government ya Nyamira eshughulikire mono amang'ana sanity korwara mago jawaro area etwara shades. Another thing ntwara chibohori mochirigire chikobeko mwino gari kitwa twade facility yanana twango saba motobekire bohol echigo sawe population yediero wanafunzi n'abantu bamenyete mwine area banyore amache aisaina ibagotumia ekerengererio igoro yoko abasairi bagase serikali elio koenekia ogokorekana kwegasibwa ngo na buna etakire boigo nigo gyakoniretwe. Today I'm happy to see vijana Bosiabo. Today naona vijana birani and which is okay. Kenya mirebo okay, aga vijana bila obere chinguru bila sumegazi. Hiyo ndio tunataka peke yake. Inchuti baiga tobekere chiro abone twateba. Tubwati chiro na ntwigo kwe, ego ruga gaito, gazi ekore kane revenue ekore kiru gaito baiga na kinde county kinde. Asinsemo y'obulimi abaraini go baboliwe wesokya na gokonya ebyombe na mono biria bibwatanetiamo n'obulimi ilio kwenekia ligesa ligiya na kolenganamo n'abamenya baiga county nimo kigoro. Samuel Tanguru kulicha Doimbo korwa Wanyamatuta Ward Kebirgo lero twarenga iga as a public participation wese migoro ya yo bulemi kolengana una twanyora twarra go tware ntuga iga elinde tosemanie ngakitokonyora enchera yo kwegendereria mono ntwakwana igoro ya obutuwe chingoko na gutwanyora buri bwango asengenjo yo konyora bese bwango twaborie account etokonye ebisaisero byokurenda buna mano ebichuchu ekorega twanyora chingo kichi ngo tware chirubure ndio bobe twanyora bate bambatokonye ande mbatorende ase bintu ebyo batorente ebintu byo bikogera chingo ko chitu chibe to niende tonyora chibesa koboko igo ntwarire twaranga egento kerato konye kerusia abana asubusaria nekero turanyore project y'echingo kwa yabeire elinde tonyora chibesa tusomire abana baitu inche naende bono bonte neteke ombe gitu kya bagaka yonde chairman asero keseni tubwateke ombe muna bagaka tokona kwirwanirira asenge njolene nga ntoranyora musara twana kanyora ndogora sabuni na biro bibyaligererwa byasirwa elinda baka muna abatolera mwakanya no enkamoli gakona kulisia karura yakona kostebera kamolika nabonera kororanga mbuyale na litotagote bwangu igona boto gusabanga serikali yetu eyo minto muisimiwa egabana na temete kurwania na boto gusabanga babwatirane elinde mirime yebe bya boigo serikali ya county ya Nyamira nigo yakirwe ngambiye muno asogusira bulimi asokubwatokera abamenye kurastinse mechiga chombe cha mabere kolende nigo baje buri serikali ya county gutuma bamanyi elyo kubasomya unenchire yamo erene kyo kwenyorera kweliga saligiya. Njasa marieta ne ongoro kunga umwalimu Moses Oginda nje no momenyi okebirigo ime ya Wanyamatuta Ward ase ebunge ya West Mogrango. Number 1 ongwakera county yetu ya Nyamira ngambia mono asogo to organize kao eke ya public participation ingaga iga Wanyamatuta intwini kitutagete county ya toire echi proposal chinye ebinte binge bangete lakini iga Wanyamatuta intwe otutageta mangana koro kubuna aya agriculture kya Nyamira county ne county atagemete mono oburemi buna to kwana iga buna twagambire twarigereire gente kemo kira tokonye ne gento koro kunga obutugi bwechingoko asoboremi
tukuburinga intuka tuchikokoro butugi bwe chingoko county government ya Nyamira chifida roads chipare chikiarosi guchigo so amakurime chibekwe omoram eliegere chitokonye guike chiro ne chire ya itubu nabone chiro ya kibiri nero tegemete mono ebe kuchitaya ebe kwa machi tokore ebiasara chinsa chintambe akatweka nonyensa 4 saa 5 eliegere tonyare tukwegendereria eliegere tonyare koba tukwegendereria kibiashara and as such etogotebanga county yetu yatokorera maya ngaki yatokorera maya yatuigurire chi feeder roads lakini feeder roads echinchiri gweteka bono tigechibeke moram igo chibeke moram amagena ito bono tugocha kubeka inka tukurusia amagena ito ngabona tukurusia amagena nka aike chiro bwango nonya nundo utagete twamuikiri bwango egento gia kabere etogwa kere county government ngambe ya mono ase assistance yatoire omwaka era 2024-2025 ekiagera asa mangana ya agriculture injare ta mangana ya yechiombe amabere kirimari ntubwate Nyamira bono iga mabere onsi igakogenda gari na ndu gwaka numbu ya tugwakanwa buna togenderete iga etugo sababone county ya Nyamira to abantu babamanye babwa tubumanyi ekiagera ntubono ntubwate bumanyi buya egento tubwate resources kira available lakini ntubwate bumanyi ugo turagi bichuchu twaturagi nkaga iga ntoko genda kenichiki twachikugorege chuchu emia twaturagi nkaga iga bono tutayeta aba veterinary abantu bali basometa mangana yobo ya agriculture bachega iga buna bono bunyamatuta ga iga buna rero twakorere kai ke iga service yomo asobo office ye ward yomo MCA omweshimiwa Julius Matwera batorokererie baturangerie iga chichu matano kiagera Jumaine na Aramisi neri tukuri chiruke biriko goikatonda chikoni ibintu bitu chichu matano ne chichu matatu tomera naga iga batubanga batosemyo eliegere tukina so wa Nyamira ni county ya emo emanyira asa mangana ya agriculture na ende tokorekana kwa bataka mono lakini turabanda kubonda bwetu ntutaraboleta bosio ga iga bororwe buna mogendrete gutorigereriga asinsemo yoburendi nige serikali yaboliwe kwenekibuna oburendi ngobeko buri bwise na somo chiga Nyamira ase okobeka chitaya chisaine echo chirabe chikomurika chingake chabo tuko ejo babolire chibekwase chinsemo chonsi boigo serikali yiga nigo yaboliwe kwenekibuna abasaye bali bagokonya sinsemo yoburendi koegwa ogosira ejukoba omoyo Njamaliye tango ruchemisi so nguru kanyirukia omondo ndenda service yo mugambia mu assistant chief witu ingana nda kwanere gore ya security etani yitongo kinere lakini tebu atibolendi oisaine manobo tuko igotokonyare biosi bitagoire ase ngenchobolendi botayororo kora matuko kori nyuma iga ntwanyara abantu bako baichagdi abantu bakoro guchinyomba bagoitwa lakini abantu bakerwe bichana mbierwa ase ngenchobolendi bwe town yeyo lakini bono no etoko bakorega asie yeti babwatie ni support ekobadenda na ne chitochi banyore na ne chibuti banyore kare mbure gotwa elinde bakorere emiremeye yokorenda abantu betu bekenyoro ase igo tutete ne ibyane bitu bimiswe abana baita abange tibali ebaraidro tibabwati chigasi nende somigwe borokererwa mene gasi ya magoko nerera abakonya kare gasi chio bisi gasteyo barachigokora bairanera abande biasara tokore biasara ende basase ebiombe baungane erinde tabeto bagosirana ende bakinde kiuchumi na ende kobwa mono itaoni yeito engo kinere aso bolendi botali biasara tibi kogenderege kogero bosari gopoko bobonge ase igo noyo mtakwa na mangane chitaya Park Street sinto bwa tita yororo no bosari obonge no bokoba ase chi Park Street yechi kwanyara abantu babera ichakti abantu baumisirwe abantu no muntu ore gokore biasara nyorurirwe binta bwate mwaso naende ali stokore biasara mnantu abangina gali ase para okonyoranga tita yanjire chi abege tuga iga cha street lights chipara chita chiri chinde chirimete asande stoko bera ali gesunde gwikira saa 12:30 twasikire biasara twachire nyumba bono igo togosaba ng'a munyare ko bamogotokonya baraiba ito chita chiri chinyare ko bachiwoka
abantu twakora ebiasara yaikanonya saa 3 iga ekoera abantu bande mbaroro bakonyoru baicha gukora shopping chinza chiaerire bonekera yabeire gesunde muntu tekonyara ko bagakora no ene skumo bwate yanyarikana ngano ene abanyabiasara batumie robokora ne bichane ebigo etabotuko chi patrol mbabwente gosirwa barigereriwe ekaunti erigereriwe nera abakonye ekora abasikari tobwata iga tobotosana abasikari 50 as township abasikari 50 bakonya abantu 25 ekora township bwanta abantu 25 abasikari amba akonyara kobarenda basapoti ebichane ebi chipatiro nchigenderete nikimwoigwere toborende bwabere Nyamira borobuya abantu bari korwanirwa batari korwanirwa asengenja abantu berure bakora emirimo eyo elio kwenekia okorwana kwenana kwirigasa nebinto binde asenchera engekerano amenye be county Nyamira nigo bayakire ngambuya eserikali iga asoko beka chibara kolende nigo bayebolire kwenekia buna ngotichokire kira engaki elio kwenekia bosombi boruburunge boigo nigo baganire kubeka chitaya ase chichiro elio kwenekia obonchereri asenchera engikerano boigo eserikali nigo yasabirwe kwenekia buna onsi ayigabere gagukonerwa na gusangwa kweneki wagokorekana elio kwenekia ogosaseria we county iga ya Nyamira Samaria tane onkoro kwa Peterson Parosi Nyaribo kurutauni sibu kenyerukiane kurukia bira nabo igona inche nago kira sengenchonga twachire asoko umira no kugwakira omwaka aiga tukurigereria magenderera ito nga kiagenderera ta ase town yaito mwesimi waito tio kimasira nabondo chingana temete mura chipare chara eta magabu eta nabo igo nabona ali gosabanga noyo minto Nyaribo egabana nero ko bakubwaterana bagenderere korosi town yiterole kana bya chipara chioncho kane chibeka be kuchira mu yetaiga ekoyara ne chinyenge chire chitwaro goyete kokuya chipare ichiro chichi chigosoka yako chimagega ne chinde nchire chitarasokiwa okonyore goyeta asa tambe netageta abanjini babange epara ya magega yanyore nchire segosokera abantu basokera kubwekera bakorondi asa tambe elindo mochira lyora kane biya muna chitauni chiri chinto kora aligere chibangire no gena nakuru na bokora muna chigwete biya chiparo go etaiga biya kabisa nabona ali gosabanga amagendera yese kwabo etauni yito gegokina Samaria tango Gladys Murayungo kurwa township ase kenyerukia Omondo ntore no moka singenjo twanyorere libago chase public participation kurwa maoni igoro ya magendera itase township ase town yeito kogere town yeito negwenere tekine na igo nigo tugosaba abarai baito kurwa mu MCA mpaka gwikera omugabana ama no mu MP ito chipara chito nchire maega mune Backstreet nere yale metu maega ga iga egosioka gochiari cooperative maega ga lie pare liga yaro esetigu mune getabo na ende ni igere nyerere mono ekuboeto bwa ni go bokonyara ko boko na ene keramo ko bagerana no ene pikipiki yo ke konyara ko bage ko beshida igondo ganinge pare yu enyare ko bage ko galigu na ende be kwerami egerekane ko be pare ingia ye town tutagete obotugi bwe chiombe tutagete obotugi bwe chingoko nechipara chingiya echichiko enepo abantu obosombi bwe bintu ebito tugete tutagete koni kose tutagete gukora ebiasara nobotugi gokoreka buya nobosombi ase chipara cheito goika chipara chibe chingiya goika tonyore chinyomba chingiya ase tokora ebiasara ebi byeito na inde goika tonyore chibesa financially tokonyu chibesa egere tokorere biasara ebi bichigo toimuki egere tukorera amakongwa ase chinyumba abana ngogenda bari chiskuru magega yaya iga onsi gukwanerwa amaisonsi nigo agoche konyara kobaga kurigiriria anene serikali ya county yiga elio korora mbitambakiro ki serikali yiga era konyara kobaga koira elio gokorera bamenya baiga emirimo na kuyikinya county yiga asorobotirwa bene kuriga se county ya Nyamira inchigonguru kwa Polycarp okara
Bwansu Bwomogusi.